Við skulum vinda okkur strax í aðalmál dagsins. Hér sestur hjá mér Steingrímur J. Sigfússon, formaður Vinstri grænna. Þið mælist með metfylgi, hvorki meira né minna en stærsti flokkurinn á landinu samkvæmt nýjustu skoðanakönnun Gallups. Þetta raunhæft fylgi eða kannski endurspeglar þetta mistök hinna frekar en að þið séu það gera eitthvað gott? Já, þetta auðvitað skoðanakönnun við mjög sérstakar aðstæður í okkar samfélagi. Mikil undiralda, miklar hræringar. Það útbreidd óánægja með frammistöðu ríkisstjórnarinnar og stefnu hennar. Þannig ég vil nú meina að þessu málefnalegar innistæður fyrir þessu að ýmsu leyti, en auðvitað maður ekkert að plata sjálfan sig né reyna að plata aðra með það að þetta við mjög sérstakar aðstæður og þetta einu sinni bara skoðanakönnun. Frekar útbreidd óánægja með ríkisstjórnarna heldur útbreidd óánægja með ykkur? Nei, það vil ég alls ekki meina, vegna þess að það sem auðvitað að gerast að það mikið fráhvarf frá þeirri hægri nýfrjálshyggju gróðagræðgisvæðingar stefnu sem hér hefur verið fylgt í samfélaginu. Þjóðin einfaldlega átt að sig á því að þetta að enda með ósköpum. Og það miklu meiri hljómgrunnur fyrir okkar áherslum. Nú nýtur okkar stefna, okkar gagnrýni á þessa botnlausu hægri hyggju, hún nýtur sannmælis að mörgu leyti að mínum að í fyrsta sinn fyrir alvöru. Og fólk viðurkennir að við höfum meira til okkar máls, okkar varnaðarorð, okkar tillögur til úrbóta á undanförnum árum. Menn hefðu hlustað betur á þær. Ykkar varnaðarorð eru örugglega búin að komast til skila, en nú langar mig til þess að spyrja hitt. Hverjir eru ykkar lausnir? Til dæmis ESB, byrjum þar. Einhverjar stefnubreytingar að vænta hjá ykkur? Viljið að þjóðin fá að ákveða ESB eða eru þau ennþá bara alfarið á móti ESB? Sko, við höfum aldrei nokkuð tíman haft á móti því að þjóðin ráði örlögum sínum í stórum málum sem smáum. Og það hefur aldrei neinum dottið annað í hug en að ákvörðun að gera staðlar að Evrópusambandinu myndi fara fyrir þjóðina í þjóðaratkvæðagreiðslu. En við myndum aldrei gangin í ESB öðruvísi en að fara í þjóðaratkvæðagreiðslu. Nei, það þarf að breyta stjórnarskrá og annað. Kemur þá ekki bara vel til greina þinni hálfu að við sækjum aðild og sjáum þá þjóðin fá að sjá hvað kemur út úr því og fá síðan að taka afstöðu til þess? Sko, aðild að Evrópusambandinu náttúrulega mjög stórt mál og afdrifaríkt og enn sem komið þá það óafturkræf ákvörðun því það ekki með núverandi grundvöll samstarfsins og Rómarsáttmálan ekki möguleiki að fara út aftur. Þannig að menn fyrir heldur betur að vanda sig ef þeir ætla að fara að velta því fyrir sér af alvöru. En ég bara spyrjaði hvort að það sé ekki bara út frá þeim aðstæðum sem eru núna, hvort það sé ekki bara eðlilegt að þjóðin fá að ákveða þetta? Jú, það sjálfsögðu eðlilegt að þjóðin fá að ákveða þetta. Og þar með að við förum í aðildarviðræður og sjáum hvað kom út úr því? Við þurfum að fara yfir það, hvort að það annars vegar eitthvað lausn á þeim aðsteðjandi og brýnu úrlausnarefnum sem við erum núna með í höndunum og það svarið nei. Við þurfum að koma hlutunum hér í lag á okkar eigin forsendum, það augljóst mál og þetta ekki innlegg í skammtíma vandan og lausnir þess sem við höfum við að glíma næstu mánuði, misseri og einhver ár. Þetta framtíðarákvörðun, mjög stór. Það eðlilegt að spurningin komi upp núna og sé brennandi meðal annars vegna erfiðleikana í gjaldeyrismálum. Og þá ætla ég að spyrja þú, ég ætla að vitna í svar þitt í Morgunblaðinu þar sem þú segir að gjaldmiðilsmál séu ekki verkefni næstu mánuða. Nei, við skiptum ekki gjaldmiðil á alla næstu mánuðum. Það alveg augljóst. En ekki augljóst að það sé samt verkefni næstu mánuða að gefa út stefnu? Hvert við ætlum að fara með gjaldmiðil? Jú, en þetta nú engin svona smámál sem afgreiðum bara nokkrum vikum. Ég tel að þetta sé viðfangsefni sem eigi frekar að leiða til lykta á fyrri hluta næsta kjörtímabils sem vonandi hefst nú í vetur eða vor. Þú ert þá að segja að í gegnum þetta ástand eigum við að halda í krónum? Já, menn það ekkert annað í boði. Einhver með einhverjar útfærðar tillögur það hvernig við getum skipt gjaldmiðil í núverandi ólgusjó? Ég held að sé algerlega óraunhæft. Og við verðum króna, hún kemur ekkert að greina heldur á þínum mati? Jú, við höfum sagt að það sé einn af kostunum sem eigi að skoða. En þetta ekki eitthvað sem við bara gerum núna í ólgusjónum miðjum. Það held ég allir viðurkenni. Meira að segja hörðustu andstæðingar krónunar sem hafa talað hana niður hér linnulaust undanfarin ár. Hvað eru þeir að gera núna? Samfylkingin taka 100 milljarða króna lán til hvers? Til þess að reyna að koma krónuna aftur í gang og þeir ætla að setja þá peninga inn í Seðlabankann til Davíðs Oddssonar til að reyna að stýra því verkefni. Og þau eru væntanlega ekki að gera það að gamni sínu, alltaf sé ekki veruleikinn sem taka þeim völdin og menn horfast í augu við að þetta okkar gjaldmiðill í dag og á honum, með honum, verður að koma okkur í jafnvægi. Ég heyra þér að þú ert mikill stuðningsmaður krónunnar. Nei, býttu nú við. Eftir þessu lög sem voru sett í síðustu viku, jafnvel þó það séu höft á gjaldeyrisviðskiptum, að þá dettur vísitalan niður hún fer upp í 250, evran í 190 krónum. Við þekkjum sögu krónunnar í kringum 1980 með nullin og allt þetta. Þurfum við ekki að skipta gjaldmiðil? Þessi gjaldmiðill ekki búin að valda okkur alltaf miklum vandræðum gegnum tíðina auk þess sem við höfum verðtrygginguna með þessum gjaldmiðli?
Það er algjörlega augljóst mál að krónan grátt leikin og mig tekur það sárt. Það ekki við hana sjálfa að sakast í því, heldur þeim mönnum með mjög mislagðar hendur sem hafa stjórnað okkar efnahagsmálum og átt að ástunda hagstjórn til landinu undanfarin ára og sömuleyti áratugi. En þá förum við vandamál krónunnar í fortíðin, voru það þá líka mistök pólitíkur? Já, það voru oft gerð mikil mistök. Á þeim tíma voru í raun allir með hversin gjaldmiðil, allar fullvalda og sjálfstæðar þjóðir voru það. Og það seinna til komið að gjaldmiðlar fara að renna saman eins og myndun evrunar dæmum. Gjaldmiðla og gjaldeyrismál í öllum heiminum í deigli í dag. Við þurfum að sjálfsögða að skoða það. Og ég var ekki hreinskilinn ef ég viðurkenndi ekki að það leita á mig eins og örugglega flesta aðra landsmenn miklar efasemdir það eftir þessi hrapalegu mistök sem búið að gera frá 2001 þegar krónan var sett á flot. Hvort það sé yfir höfuð raunhæft að ná henni aftur í gang og gera hana stöðuga. Við þurfum að gera það til skamstíma litið þannig að við getum síðan lagt niður fyrir okkur kostina og hverjir eru þeir? Þeir eru íslensk króna, kannski á grundvelli gjörbreyttrar peningastefnu og grundvelli breyttra laga Seðlabankann, þar sem að gjaldeyristöðugleiki kæmi sem jafngilt markmið við verðlagsstöðugleika. Þeir eru einhliða upptaka einhverra mynta, þeir eru efnahags- og gjaldmiðlasamstarf sem gæti komið til greina, til dæmis við Noreg, og í fjórða lagi væri það þá evran, en það margra ára ferli. En mér langar að spyrja þú út í lánið frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Hvað annað í boði ef þið í Vinstri grænum hafa nú ekki verið mjög hrifin af þessu láni? Hvað annars staðar áttum við að fá peninga? Sko það auðvitað ósköp einfalt að koma sér í þá stöðu að eiga bara einn vondan kost. Það nákvæmlega þessi ríkisstjórnin gerði. En við erum komin í þessu stöðu. Hvað er það að gera? Það gagnrýndum við, en það ekki okkur að kenna. Ég að spyrja þig hvað að gera þegar við erum komin í þessu stöðu annað en að fara til Alþjóðagjaldeyrissjóðsins. Ég enn ekki sannfærður að það sé rétt leið fyrir Íslendinga að taka þetta lán. Hvað annað getum við gert? Ef við tökum það, þá á mínum að taka eins lítið lán hjá þeim eins og hægt og hafa það forgangsverkefni að borga það upp. Hvað annað getum við gert? Það áleitin spurning hvort að sú leið að reyna bara að ná okkur í gegnum þetta án þessar erlendu lántöku með því að auðvelda það að ná gjaldeyrinum fyrir útflutningin heim, taka kannski harðar á... Myndi það ekki þýða bara að venjulega vörur myndi ekki komin í land? Nei. Veruleikin sá að vöruskiptajöfnuðurinn að snarbreytast til hins betra. Viðskipti með krónuna voru hægt. Það erfitt ef ég má aldrei klára setningu í þessu. Vöruskiptajöfnuðurinn að verða jákvæður. Innflutningurinn dottinn niður. Þannig að ef við náum að láta gjaldeyrinn flæða eðlilega inn í landið, þá mun það sjálfkrafa fara að laga stöðuna varðandi gengið. Vandi okkar hins vegar sá að við þurfum fjármagn í ýmsar aðrar aðgerðir, endur fjármögnun bankana og ýmslegt sem við þurfum að gera í erfiðleikunum. Þess vegna viðurkenni ég að við höfum þörf fyrir gjaldeyrislán, erlend lán. Ég gagnrýni ríkisstjórnina fyrir að hafa ekki reynt að hafa fleiri valkosti í stöðunni og fara ekki strax í byrjun október í það að reyna að bjarga einhverjum bráðabirgða gjaldeyrislánum til landsins, til dæmis frá Noregi og hinum Norðurlöndunum, til þess að við ættum einhverja aðra kosti í stöðunni. Gætum valið milli einhverja kosta. Þú nefndi bankana, mér langar að spyrja, átt að gera þá gjaldþrota frekar en að setja á í greiðslustöðvun? Ég held að sé mjög varasamt að vera með þá í greiðslustöðvun kannski í 24 mánuði eða meira. Ég skítræddur við bullandi málaferli út af því. Þeir eru á gráu svæði, lagalega séð, skilanefndirnar eins og einhver kallaði það, eru bara svona í lögfræðilegu tómarúmi. Finnst þér þó óeðlilegt að það sé bannað að fara í máli við bankana? Já, það er stjórnarskrárbrot. Þannig að það hafi verið gerð mikil mistök strax í þessu ferli, í þessu bráðabirgða ástandi og í svokölluðum björgunaraðgerðum sem að maður hefur miklar áhyggjur af bara út frá stöðu svona laga og réttar. Annað sem í gangi inn í bönkunum núna, peningamarkaðssjóðirnir, þar voru settið 200 milljarðar inn, hvað finnst þér það? Mér fannst það mjög fljótræðisleg ákvörðun sem þar var tekin og þar þurfti að undirbúa hlutina betur, gæta jafnræðissjónarmiðum. Það er ekki hægt að skilja önnur fjármálafyrirtæki sem ekki hafa verið yfirtekin eftir út í kuldanum, þannig að þau fái aðra og ósanngjarnari meðhöndlun og svo framvegis. Þarna gerðu menn allt of mikið af fljótræðislegum mistökum eða tóku ákvarðanir sem ekki voru nógu vel ígrundaðar. Mér langar til að spyrja að Seðlabankastjóri hefur verið mikið í umræðunni. Þú hefur farið mjög varlega í að gagnrýna Davíð Oddsson í þessu ferli. Það nú bara kenning Samfylkingarinnar að Davíð Oddsson sitji í skjóla mér. Nú geta því miður ekki sagt að hann sitji í skjóla Guðna. Það var svona verið að reyna það að segja það. Hann sæti umbúð okkar Guðna. Sko veruleikinn sá að Seðlabankin heyrir undir forsætisráðuneytið. Hann starfar þannig lagað séð á ábyrgð ríkisstjórnar. Já, ég tel að það endurskipuleggja Seðlabankann, fjármálaeftirlitið en síðast en ekki síst ríkisstjórnina. Þannig að það á að skipta allt settið eins og ég sagði strax í byrjun þessar umræðu og þess vegna hefur mér fundist þetta alltaf merkilegt að reynt sér síðan að segja það á götunum að einhverjir af þessum mönnum siti í skjóli mínu. Vonandi ber ég þá ekki ábyrgð á því að ríkisstjórnin situr
eða hvað? En Steingrímur, og ég skal bara segja það að þjóðin mun ekki láta bjóða sér það til lengdar að allir sitji allstaðar eins og ekkert hafi skorist. Menna fyrir 2 dögum eftir hryðjuverkaárásirnar á Indlandi voru 2 eða 3 ráðherrar farnir á Indlandi. Ekki vegna þess endilega að þeir væru persónulega sekir, heldur af því að þeir sögðu það verður einhver að axla pólitíska og siðferðilega ábyrgð þegar svona atburðir gerast. Hvað hefur gerst á Íslandi? Eitt land er nánast komið í þrot og það hefur enginn sagt af sér ennþá nema einhverjir framsóknarmenn í stjórnarandstöðu. Þetta gengur ekki. Með það fylgi sem þið eruð að mælast með núna, þú gagnrýnir bæði Sjálfstæðisflokkinn og Samfylkinguna, en hver er drauma samstarfsaðilinn? Ég gagnrýni þá auðvitað fyrir það sem ég tel gagnrýni verti þeirra frammistöðu. Ef þið fengið nú þetta fylgi út úr kosningum og landslæðið er eins og þeir í þessari könnun, hvort myndirðu frekar vilja starfa með Samfylkinguna eða Sjálfstæðisflokkinn? Það er alveg augljóst mál í okkar huga að það er Samfylkingin. Við teljum eitt forgangsverkefnið og í næstu kosningum eigi umfram allt annað að gera upp við arfleifð Sjálfstæðisflokksins í íslensku stjórnmálum. 17,5 árs valdatíma hans hér, hann ber mesta ábyrgð á þeirri stefnu og með verkum sínum er það hann sem ber mesta ábyrgð á því hvernig komið er. Meðreiðarsveinar hans, það er að segja Alþýðuflokkurinn fyrst, Framsókn síðan og Samfylkingin nú, bera líka ábyrgð. En að sjálfsögðu væru það hinn eðlilegu umskipti í íslensku stjórnmálum að við fengjum almennlega vinstri stjórn og gætum sagt skilið við þessa nýfrjálshyggju sem er farin svona skelfilega með okkur. Þakka þér fyrir komuna, Steingrímur. Við bíðum spennt eftir að sjá hvort við verðum með sambærilegt fylgi í næstu könnun.